Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Susuti. Rapperpit? Qanoq ittut? Wow! Rimula mamarnerpaavoq, yeah! Wow. Oh, Hami, aamma Anam. Issittormiuaqqat aallartippoq. Kajulu maaniippugut. Erinarsilaassaagut. Una siulleq. Tadaam! Niviarsiaraq perlertoq. Imaattoq. Imaluunniit nipeqarpoq. Anaana kakkama saarullimmik panertumik. Tunilanga, tunilanga, illimmi oqarputit. Peqqinnaqisooq qaapanertumik tunilanga. Nga. Ja. Uku pajuit. Sininniassaagut. Ima nipeqarpoq. Pam, bamse sinippoq, bamse sinippoq. Illuaqqamini uloriananngilaq, mianersoranni. Kisianni, kisianni. Nalunnaveqaa. Kaa, sukkasuumik ilikkarusukkaluartunga. Kisianni kisitsiseqarput. Una atuagaq torrattorujorujorujo. Pattagiartalerusukkaanni meeqqanut tulluarsagaq. Taava titartagartaqarpoq. Ia, Kaju aperivoq, ilissi erinarsornikuuisi? Uagut ima Mariusilu. Mariuskut erinarsortat isiginnaartigu. Immaqa takunnariarutsigu. Qaa? Atagu erinarsortat takulaartigu. Illituussaviuk? Sunamita erinarsulerparput. Hej meeqqat! Hello. Hej, hej. Ullumikkut erinarsussaagut. Najalu erinarsissaagut. Yes. Sunatoruna atortigu? Uanga eqqarsaatigingajappara. Tusaqqooqattaarakku. Ullut kingulliit. Oo. Qanormaanna. Ta, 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 ta. Qanormaanna ateqarpa? Aallaaniarlunga aallarama. Soorlumi ila. Ai. Ja, aallaaniarlunga aallarama. Marius, aallaaniarlutit aallartarpit? Aasakkut. Aasakkut. Nuann. Taamaappammi aallaaniarluta aallartuusaarta. Qaa? Qaa. Taava allaqqavoq. Aallaaniarlunga aallarama qupperneq syvimiippoq. Ta, ta, ta. En, syv, tre, fire, fem, seks, syv. Ukua. Arfineq-marluk. Uu. Okay. Atuinnariartigu. Qaa? Aallaaniarlunga aallarama Kirsten Knudsen. Taalliortoq Pauline Olsen. Ja. Nå. All right. En, to, og en, to, tre. Aallaniarlunga aallarama, mititimmisut saaqqutilillarmata, tuaviinnartungaanut eqqarpunga nakkaleqaat qassinuku. Ataaseq marluk pingasut sisamat, tallimat arfineq-marluk, arfineq-pingasut qulingiluaat quliupput, quliupput. Manniararniareerlungalu imequtaallat manniarannguinik tikilerlunga taava kisippakka qassinuku, qassinuku. Ataaseq marluk pingasut sisamat, tallimat arfineq-marluk, arfineq-pingasut qulingiluaat quliupput, quliupput. Tikereerlungalu pisititsigama ilai uannut peqqumaasiuppakka koruunit pissarsiakka kisippakka qassinuku pissanganaq. Ataaseq marluk pingasut sisamat, tallimat arfineq-marluk, arfineq-pingasut qulingiluaat quliupput, quliupput. Juhuu! Ja, nu. Yay! Quliuppunngooq. Quliuppunngooq. Kaa. Ila. Timmissat imeqqutaallat qulit pisarisimavai. Mitit. Imeqqutaallat. Mitit. Mitit. Mitiuppat. Aappi, mitit timmisut saaqqutilillarmata. Ja. Aappi. Ala. Ala. Aa, uaniuna imeqqutaallat manniarannguinik. Aa, aappi. Torrak. Aappi. Nuanneq. Ila. Imaallaat manniararnialaarpugut. Ila. Ila. Erinarsoqataasut. Tassalu erinarsoqatigeereerpugut. Meeqqat tulliani. Takuss. Takuss. Tadam! Nuanneq ila. Aallaniarlunga aallarama, mititimmisut saaqqutilillarmata, tuaviinnartungaanut eqqarpunga nakkaleqaat qassinuku, ataaseq marluk pingasut sisamat, tallimat arfineq-marluk, arfineq-pingasut qulingiluaat quliupput, quliupput. Ja, nuanneq ila. Uku takoqqilaariartigit soqarpammata. Ja. Aalisartut. Tada! Aalisarnikuuvugut aamma tissinartumik. Uanga nalulaartarakku qanoq aalisartarnersimapunga. Ikiortissannik pisaqarpunga. Oqimaalaarami aalisagaq angilaar. Ja. Illit tungujortussavit. Kajuliaasiit takunngikka. Ingerlaannaq pisaqarputit. Aalisagaq pillugu erinarsuuteqarnerluni. Aallaratta malissiorluta. Aalisakkat takuarput akornanniippoq. Kaju, Kaju illimmi asavarsi. Alianaak. Naak. Nereriikkatakkakku aalisagaatit. Naamik. Nakkaagakku. Aana. Oh. Aa, nuanneq. Aalisarneq nuannaraara ilaannikkut. Ullumikkununa immaqa erinarsuataarfik. Kaju aamma aallartileriallartoq. Rapperluni. Qanormaa? Kajuliaasi. Suusuuti. Annerpi. Annernarunnaarpa? Ilaatigut annernaraangami supulaarlugu iluaqutaalaartarpoq. Imaluunniit iluaqutaasorisarparput. Ila sorlermita ilumoorpa? Kaju tegnefilmerusuppoq. Titartakkamik isiginnaarusuppoq. Tassagooq Gitte og Karsten. Isiginnaalaassavarput. Kaju tuussaviuk? Marlunnik pisaqaravit. Piu. Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammainerpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguami kissoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Karsten aappillertipparma. Uappimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Karsten, Karsten, aperila. Bobby, aallartileratta. Aperipiluuppallalaaginnarniarlunga. Illuarit. Soorlu qinissagaluarpiuk, taleqarnak imaluunniit niueqarnak? Piffissaqarfiginngilaq. Allakkannakkut kaatitsivoq aallartilerpoq. Ilumummi Bobby. Tamakkuninnga paasisaqarusukkuit allagarsiivimmut aperiniarit. Ei, ei. Ei. Nå, aallartiinnariarta. Haluukkupajuit? Taa, tikilluaritsi. Karsten Gittellu allakkannakkut kaatitsiviannut suniluunniit apeqquteqarfiusinnaasumut qinngasaarneqannguarani. Ajoqusersorneqannguarani. Tassa sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaavoq. Ila, ila. Sunaana Mutti? Sumuttaruna. Tassa nukappiaraq eqqumiitsupilussuaq silitissinnaappikkakku allamikkimik ilissinnukartumik tunuaannga tuaviussasoq. Allagartoq tuaviortoq. Torrak. Tuaviortoq qanoq isumaqarami? Tuaviussasoq, tuaviussasoq. Tassa isumaqarpoq, tuaviornerpaamallua taanna kineqassasoq. Nå, Gitte, tuavioriarta. Maskiina ikipallariaruk. Aap, taamaaliupallassaanga. Aajuna. Kisianni tassa nukappiaraq taanna eqqumiippasissorujussuarluni allaanerukkalaartoq. Taamatuunngitsoq. Musti, tamatta inissaqartariaqarpugut. Aap, aap, soorunami uanga aamma isumaqarpunga tamatta inissaqartariaqartugut. Aamma eqqumiikkajaartuni. Nå. Ajoqusersorpallaarnianngilaq ingerlaqqittariaqarpunga. Bye bye. Aap, aap, takugaluarlunga Musti. Gitte, apeqqupiariilerpa imaluunniit? Aap, aajuna. Aallartiinnariarta. Hej, Carsten Gittelu. Uanga Mauritsimik ateqarpunga. Ulluinnarni Mauri. Tallimanik, sisamanik ukioqarpunga. Paaserusunniarlugu una suna ajornerussava. Taleqarnani immaqaluunniit nioqarnani. Tassami taakku arlaat toqqartariaqalissaraluaraanni ilumoortumik. Tassa taannaannaruna. Aap, apeqqutitsialak, suna ajornerussava? Taleqarani nioqaraniluunniit. Nalunaq, Gitte, illit qanoq isumaqarpit? Naluippara. Taamaallaannuna taanna nukappiaraq soorlu arlaatigut ilisarnakujuttoq. He? Ata nukappiaraq qinngasaarnagu isikkua eqqumiippasilaariarmat. Ila, Gitte. Nå, kina aperissuarput, kina tamakkuninnga ilisimasaqarpa? Taleqanngitsumik ilisimasaqarnerpugut. Puski, ataasiinnarmik taleqarpoq. Aap, aap, nioqarnanilu. Aap. Aperiartortigu. Hej, Puski. Hallo, Gitte. Hallo, Puski. Hallo, Carsten. Qujanaq takkuttusi. Gitte, allaat atermiittuisaassinnaaviuk? Imertequttortunga nakkarmat inuleriga. Suami tassa? Aajuna. Ja, takanna. Aa, qujanaq. Puski, taleqarani uuminalaartanngila. Aa, imaluunniit utoqqatserpunga, ataasiinnarmik taleqarluni. Ilumut assut. Kisianni suli uuminarneruvoq nioqarani. Ilami nioqannginnama. Aa, okay. Nammineq toqqaasinnaasuuguit taava, taleqarnak nioqarusunnerussagaluarpit. Tassami taamatut qinigassinneqassagaluaruit. Uteqqilaaruk. Aap, suna toqqassagaluarpiuk? Nioqarnak imaluunniit taleqarnak? Uha, nalunaq. Nioqarluni iluarunaqaaq. Talerlugu ataatsimik ilallugu. Takisoorsuusariaqanngilaq. Uumaluunniimmi takeqqataanik. Carsten, immaqa apeqqut Puskimut naleqquppallaarsimanngilaq. Ila, ilumoorputit, immaqami misilittaalaariarutta. Taava? Oqarutta illit talitit atoqqusaanngikkitsit. Uangalu nissukka atoqqusaanagit. Taava paasissuarput suna ajornerussasoq aat. Aa, isumassarsiatsialak Carsten. Qaaniarit, inimukarluta misilitsigut. Nioqaraanniluunniimmi ingerlalaaginnarsinnaalluni. Ukuaasiit, ilissi sulerivisi? Paasiniaasugut suna ajornerunersoq. Taleqarani imaluunniit nioqarani. Carstenip nissuni atoqqusaanngilai uanga talikka. Taamaammat una tununnut qilersuuteqqasut. Hami? Ja, eqqumiik. Taavami suna ajornerua? Ilumoortumik. Taleqarani imaluunniit nioqarani. Taannami una paasiniaripput, Barbie. Kisianni maannamut uungallartoq nioqarnanga ajornerutippara. Haja, nulukka ungilleruloortut, haja. Qanormi kumissagama taleqarnangalu? Gitte, imaalisinnaavutit. Nalunaraluarpoq. Aammami iluarpasippallaanngilaq. Immaqami arlaat ikiortiserineqarsinnaavoq. Arlaat talilik. Carsten, nulukka kumilaakkit. Ilaana kisianni pisussinnaannginnama, illit aggertariaqassaatit. Aappi. Kumilluarlugu, Carsten. Ungilaruloorpoq. Naamik, savilerpunga. Uanga nammineq nulora kisiinnaat kumikkusuppara. Haja. Taavami uanga taleqarusunnerussagaluarpunga. Taama nulukkut kumissinnaanani iluatsigisoq. Gitte, paasivakkit. Ilumoortumik. Kisianni kaaleriasaaruit iggavimmut aallipallanniarlutit. Nioqarnallu qanoq iliussagavit? Aa, ila. Kinamigooq iggavimmut apuuteqqaartoq. Carsten, qaaniarit. Utaqqinaartiga. Uanga dommeri. Uta! Hej, ja! Silattuallannanissooq qanoq iluatinnartigissusi? Na, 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 na. Apuuteqqaarpunga. Okay. Oqaruttami iipiliiguleriasaarsimallusi. Pinnga iipileq tigoriarsuuvoq. Aappi. Sunaana taama ajornartigisoq taleqarani? Ja, takuuk, taleqanngikkaanni iipilitorsinnaanngilaq. Uanga ikiussagakkit, Gitte. Aap. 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 Gitte, massakkut oqarluni iluaqutaanngilaq. Ilumut sukujugulluni tallit iluaqutaassagaluaqaat. Talerluunniit ataaseq ajunngilaq. Soorlu puski. Ila, apeqqunalunaq. Taanna meeraq aperisoq peqqusersuukasiusimavoq. Ila, akissutaa imaakkunarpoq nioqannginneq taleqannginnertut ajornartorsiornartigaaq. Aap, sungiunniaqqaagassaagunarpoq, sungiusimanagusussaanngilaq. Nå, tamanna, naggataarutigalugu erinarsuutigeriartigu. Aap, qaa? Uta! Ei, taleqasuippoq, haja. Kiatoruna nammallunga! Uanga ilaaginnarpunga. Qanormi ippa, nioqarnani taleqarnarliluni. Ila, apeqqupitsat. Suna ajorneruva, ilisiuluni amigaatigeqarlugit. Talisi! Niulluunniit. Niut. Taavami pisussinnaanngilaq. Aap, taavami tali. Angusaqarsinnaananilu. Aja. Eqqussaagussi amigaatigalugit. Talisi! Niulluunniit. Isikkutilluunniit. Ei, nioqanngikkuit taava isigarnavianngilatit, Carsten. Ausi. Ai, Bobby. Allagarsiivimmut allappit? Aila, apeqqusissaqarputit immaqa ila. Naamik, ajunngilaq, nammineq paaseriasaarakku. Aa, okay. Soqutaavallaanngilaq. Taavami nillianeqqusaatiinnarta. Ilissi aamma piareerpisi? Uanga piareerpoq. En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Aamma ilissi ajunnginniarisi, Gitte og Carsten. Kaju, illit aalajangiissusuuguit nioqarnak. Ataasiinnarnik nioqarlutit imaluunniit ataasiinnarnik taleqarlutit. Sorleq aalajangissagaluarpiuk? Nioqarnak. Qanoq pisussavit taava? Paarngorlutit. Immaqa imatut. Imatut. Taamatut. Uangami. Taleqanngikkaluaruma. Ila puski aamma ataasiinnarmik taleqarami. Kisianni aamma nioqavinnginnamigooq. Immaqa taava puskitut. Kisianni, ja, ilittut. Ataasiinnarmik nioqassagaluarpunga. Taava qalipaasinnaallunga. Kajugooq eqorsinnaarusukkami. Ilami ilaa tamatta quisarlutalu anartaratta. Taava imaattoq nalinginnaagami. Kajuliaasiit. Uku aamma nuannik. Aamma alisakkat anartarlutillu quisarput. Ila eqqumiik. Tassa imaqanngilaat. Taava akisuava. Neriartulerpit? Neriartoqatigissaagut. Okay. Kajulu neriartulerpugut. Taamaappammi meeqqat qujanaq isiginnaarassi. Maaneeqatigigatsigut. Ila. Fjernsyn tulliani. Takuuk.